Jesus ti Tuhan. Menyadi, kati siku orang ti benama Jesus amat Anak Allah Taala, Iya ti datai ari Allah Taala? Iya ti ulih meri pengidup meruan? Kereja ajih ti digaga Iya nya mandangka pemendar nya. Dingaka kaset. Peda gambar ba bup ti mirah lebuh nuan ningaka munyi tu. Gambar satu. Pengada Jesus. Jesus ada di langkau chapi di menua Israel dulu kelia, tang iya ukai anak mit sebarang. Iya meh siku anak mit ti beguna bendar. Indai iya siku indu bungas. Iya nadai kala besetubuh enggau orang laki. Nama iya Maria. Apai iya Allah Taala empu. Jesus idup apin iya ada ke dunya tu nyadi anak mit. Iya enggau Allah Taala ba pun kelia. Jesus ti ngaga dunya. Iya meri pengidup semengat ngagai mensia ti keterubah. Taja pia, mensia udah nyau pengidup semengat sida laban nitihka jalai Sitan enggau jalai pemati. Jesus datai ke dunya nyadi anak mit ngambika ngayanka Allah Taala ngagai kitai, sereta mega madahka jalai baka ni kitai ulih nyadi anak Allah Taala. Gambar dua. Jesus ngaga ai amat nyadi ai anggur. Jesus udah mansang besai lalu nyadi orang besai tuai. Bisi sekali, iya, indai iya enggau bala pangan iya bisi enggau meda orang nikah. Maria nemu Jesus Anak nya Allah Taala. Nya alai lebuh ai anggur nyau udah abis, dia iya madah ngagai Jesus utai nya. Lalu Maria madah ngagai orang ti bekereja dia, Gaga semua utai ti diasuh gaga kita. Semak nya bisi enam igi benda ti besai. Ku Jesus bejaku enggau bala orang ti kereja dia, Iri ke benda nya ngena ai. Udah nya iya bejaku, Diatu ambi ai nya lalu bai ngagai tuai pengawa tu. Ai nya udah bebali nyadi ai anggur ti manah amat. Bala pangan Jesus lalu belabuh meda Jesus bisi kuasa ti besai ari Allah Taala sereta sida arapka iya. Gambar tiga, Jesus bejaku enggau Nikodemus. Nikodemus tu siku pengajar ti dibasa orang. Iya ninga Jesus ulih ngaga kereja ajih. Iya nemu Jesus nya amat datai ari Allah Taala. Nya alai iya nemuai ngagai Jesus maya malam hari ngambika nanya ari Jesus pasal Allah Taala. Jesus bejaku enggau iya, Aku madahka pemendar ngagai nuan, nadai siku orang ulih meda Perintah Allah Taala enti enda diadaka baru. Nikodemus lalu nanya, Baka ni ku orang ulih ada baru lebuh iya udah besai? Tu gaya utai ti dipadah Jesus ngagai iya, Lebuh anak mit ada ari indai iya, nya pengadaka tubuh. Nya alai mesti diadaka baru ari Roh Kudus Allah Taala ngambika bisi pengidup meruan. Genap iku orang ke arap enggau ngasika Jesus deka diadaka baru sereta idup belama iya ba semengat. Genap iku orang ti enda arapka Jesus deka mati ba semengat belama iya. Gambar empat. Siku orang pemesai besugang di mua Jesus. Nama digaga nuan enti anak nuan sakit raya? Siku orang ti dalam gambar tu benung bejalai ngiga Jesus. Iya siku pemesai perintah, tang iya minta Jesus, ku iya, Tuan, aram enggau aku sebedau anak aku mati. Disaut Jesus, Alai meh nuan pulai, anak nuan deka idup. Pemesai nya lalu arapka Jesus sereta pulai ke rumah. Lebuh benung di rantau jalai, benung mulai kediri dia orang gaji iya betemu enggau iya. Sida madah ngagai iya anak iya udah berinsur gerai. Maya Jesus ti madah, Anak nuan deka idup, anak nya gerai. Nya alai pemesai tu enggau sida sebilik sama bela arapka Jesus. Nya Jesus ti ari Allah Taala. Gambar lima, Siku orang sakit ba ai pegung. Dalam nengeri Jerusalem bisi ai pegung. Orang arapka ai dalam pegung nya ulih ngeraika orang ari penyakit. Bisi siku orang udah sakit pengelama 38 taun. Jesus meda iya ba tebing pegung lalu bejaku enggau iya, Kati nuan deka ke gerai? Orang nya lalu nyaut Jesus, Nadai orang ti nyaup aku ngagai ai pegung. Udah nya Jesus lalu bejaku, Angkat! Giling tikai nuan lalu pulai. Kemaya nya orang nya lalu gerai. Bisi sekeda orang ringat enggau Jesus laban iya udah ngeraika orang ba Hari Kudus Allah Taala. Ba maya tu suba orang Jew nadai agi nyembah Allah Taala. Jesus nyata ngagai sida, Iya meh Anak Allah Taala. Iya bisi kuasa ngeraika orang ba Hari Kudus Allah Taala, tang sida enda arapka Iya. Gambar enam. Jesus meri 5000 orang makai. Mayuh orang nemu Jesus ulih ngeraika orang sakit. Bisi sekali bala orang mayuh bendar nitihka Jesus ngagai endur ti sunyi. Ku Jesus bejaku enggau pangan iya, Dini endur kita ulih meli roti ke dipakai orang tu? Siku pangan iya bejaku, Tu anak mit siku bisi mai lima tuku roti enggau dua iku ikan. Tang naka ni pemayuh orang makai nya? Jesus ngasuh orang duduk. Iya ngambi roti enggau ikan. Iya meri terima kasih ngagai Allah Taala, udah nya iya meri semua orang makai ngena roti enggau ikan enggau naka ti ulih pakai sida. Jesus madah ngagai orang mayuh, Anang kereja ke pemakai ti nemu jai, tang ke pemakai ti meri pengidup ti meruan. Aku tu meh roti pengidup. Barang sapa ti datai ngagai Aku enda nemu lapar. Gambar tujuh, Jesus bejalai datas ai. Udah Jesus meri orang makai, Iya ngasuh bala pangan Iya pulai ke rumah. Jesus lalu bejalai kediri ngambika Iya ulih besampi ngagai Allah Taala. Bala pangan iya lalu nepan sebuah perau ngelayang danau ti besai nya. Hari pen petang, ribut bepuput balat bendar ba danau. Udah nya Jesus datai ngagai bala sida, bejalai datas ai. Bala sida, pangan iya takut. Sida ngumbai Jesus nya antu. Ku Jesus bejaku enggau sida, Aku tu, anang takut. Jesus lalu nepanka perau enggau sida. Tekala nya ribut lalu ngetu bepuput. Bala pangan iya nemu Jesus bisi kuasa Allah Taala. Gambar lapan. Jesus nyumanka siku orang buta. Dulu suba bisi siku orang buta kenyau ari ada. Bala pangan Jesus ngumbai buta nya sebengkah ukum Allah Taala ke iya. Tang ku Jesus madah ngagai sida, Orang tu buta kenyau ari ada bisi kebuah ti besai, awak sida meda kuasa Allah Taala nyumanka iya. Jesus lalu ngeludah tanah lalu ngaga iya nyadi luchak. Iya lalu ngunsutka tanah nya ba mata iya. Udah nya Jesus lalu bejaku enggau iya, Alai basuh nya. Orang nya lalu masuh mata iya, iya pulai enggau mata ti udah ulih meda. Bala menyadi, kitai endang buta semengat. Kita enda ulih meda jalai Allah Taala. Tang ku Jesus, Aku tu meh penampak dunya. Barang sapa ti nitihka Aku enda bejalai dalam pemetang, tang deka bisi penampak dalam pengidup. Gambar semilan, Jesus ngangauka Lasarus ari mati. Jesus rinduka Lasarus enggau menyadi indu iya dua iku, Mary seduai Marta. Tang Lasarus sakit, Jesus nadai ngabas iya sekali pen. Udah beberapa hari, ku. Jesus bejaku enggau bala pangan iya, Lazarus udah mati. Aku lantang ati laban aku enda dia. Laban nya tau ngasuh kita arapka aku. Aram kitai ngagai iya diatu. Lebuh Jesus datai dia, Lazarus udah ditumbak dalam pendam empat hari. Menyadi lelaki nuan deka idup baru. Udah nya iya lalu ngangau, Lazarus, pansut! Lazarus lalu pansut agi mengkang dibalut enggau kain ti dikena mungkus iya. Barang sapa ti arapka Jesus deka idup belama iya taja pen tubuh iya mati. Kati nuan arapka tu? Gambar 10. Jesus mati datas kayu regang. Jesus ngemendarka diri ari kereja ajih ti digaga iya empu. Iya meh Anak Allah Taala. Tang bala tuai orang Jew chemburu enggau iya. Sida deka munuh iya. Jesus madah ngagai bala pangan iya, iya mesti mati. Udah nya iya meri sida roh kudus iya. Semina nya aja jalai iya ulih mai mensia ti lelaki enggau indu pulai ngagai Allah Taala. Judas siku ari murid iya empu begedika Jesus. Iya nyual Jesus ngagai orang Jew. Sida datai ngambika nangkap Jesus. Peter enggau bala pangan iya ti bukai ngelarika diri. Bala tuai nadai tetemuka penyalah Jesus, tang ku bala orang Jew, Regang iya! Regang iya! Nya ti ngujungka orang munuh Anak Allah Taala ti nadai penyalah. Dua iku orang ti jai dibunuh sama enggau iya ketegal penyalah ti udah digaga seduai, tang Jesus dibunuh ngambika nyadi piring kitai. Gambar 11. Mary seduai Jesus dipendam. Tubuh Jesus ti udah mati nya disimpan dalam lubang pendam. Batu ti berat sereta besai dikena nudung mua lubang pendam nya. Ba hari ti ketiga, Mary Magdalene mansang ngagai pendam. Batu tudung lubang pendam nya udah dibuka lalu tubuh Jesus nadai dalam nya. Bisi dua iku melikat duduk ba endur Jesus ti diengkah. Udah nya Jesus ngayanka diri ngagai Mary lalu bejaku, Sapa orang ti digiga nuan? Mary nyangka iya nya siku orang tukang kebun. Iya nanya ka dini endur tubuh Jesus. Jesus lalu bejaku enggau iya, Mary! Tekala nya iya lalu nemu Jesus udah idup baru. Ku iya bejaku. Alai nuan pulai sereta padahka bala pangan aku, Aku agi idup. Pemati enda ulih nanggam Anak Allah Taala ti idup. Gambar 12. Jesus ngayanka diri ngagai bala pangan iya. Apin Jesus mulaika diri ke serega, iya ngaga siti agi kereja ajih. Malam siti bala pangan Jesus berikan, tang sida nadai bulih ikan. Maya kerebak tawas, dia siku orang bisi dipeda di tebing. Iya lalu madah ngagai sida endur ti manah endur ngetan pukat sida ngambika sida tau bulih mayuh ikan. Udah nya baru sida nemu orang nya tadi Jesus. Sida lalu mai ikan ke tebing. Jesus udah nyendiaka pemakai ke sida. Udah sida makai, dia Jesus lalu bejaku enggau sida. Peter ti ngelari ke diri lebuh Jesus ditangkap dulu ari nya. Tang diatu ku Jesus madah ngagai iya, Titihka aku. Iya ngasuh Peter ngemataka nembiak iya sereta ngajar sida pasal iya empu. Jesus deka ke semua orang ninga pasal kereja ajih ti digaga iya, ngambika sida tau arapka iya ti Anak Allah Taala. Udah nya sida nitihka iya ga. Sereta nerima pengidup meruan. Jesus ti Pengelepas. Bala menyadi, amat endar Jesus mih pengelepas ti bekuasa. Iya ti ngelepaska kitai. Iya ngelepaska kitai ari penyalah enggau penyai. Pia mega Iya ngidupka kitai ngambika bisi pengidup meruan. Dingaka cherita. Gambar 13. Jesus ngajar dua iku orang. Orang Jew ngarapka Jesus ngelepaska sida ari perintah orang bansa Rome ti kasar. Tang orang ti megai menua munuh Jesus ba atas kayu regang. Nya alai sida nadai pengandal agi. Bisi dua iku pangan Jesus benung mulaika diri ngagai rumah seduai empu. Tak enggau ngenyit Jesus ngayanka diri ngagai seduai. Seduai ngumbai Jesus nya temuai ti enda temu penatai, nya alai seduai madah ngagai Jesus utai ti udah nyadi. Jesus lalu ngajar seduai pasal Bup Kudus. Moses enggau mayuh pengajar ti dulu kelia bisi nulis ngenang pasal Jesus. Sida ngenang iya ti deka diperinsa lalu mati. Sida mega bisi ngenang iya ti deka angkat idup baru ari mati lalu megai Perintah Allah Taala. Tekala nya seduai lalu nemu Bup Kudus nya bendar. Orang ti enda temu penatai nya Jesus empu. Jesus udah idup baru. Aram kitai ningaka ajar Jesus ngagai kitai ari Bup Kudus. Gambar 14. Siku anak ti begulai enggau bala babi. Jesus nusui cherita ngenang siku orang ti bisi dua iku anak lelaki. Anak iya ti biak lalu minta ari apai iya. Beri ka aku ungkup ari utai ti dikemisi nuan. Nya alai apai iya lalu bedua reta iya ke anak iya dua iku nya. Anak iya ti biak lalu belelang ngagai menua jauh. Iya ngayahka duit enggau jalai ti nadai mai penguntung. Udah nya bisi penusah lapar pungkang nuntung menua nya. Anak biak tu nadai utai agi. Nya alai orang nya ngasuh iya nengkani babi, baka ti dipeda nuan ditu. Iya ngasaika diri lapar bendar nya alai iya deka makai pemakai babi. Udah nya baru iya belabuh berunding, bala orang gaji apai iya bisi mayuh pemakai. Ku iya bejaku kediri, Aku patut pulai ngagai apai aku lalu madah. Apai, aku udah bedosa ngelaban Nuan. Nya alai aku enda patut dikumbai anak Nuan agi. Awakka aku nyadi orang gaji Nuan. Gambar 15. Anak ti tesat pulai ke rumah. Anak nya pen mulaika diri ngagai apai iya, tang lebuh iya agi jauh ari rumah, apai iya meda iya. Apai iya lalu belanda ngambat penatai iya. Iya lalu merap anak nya lalu nyium iya. Iya lalu ngasuh orang gaji mai gari ti manah lalu mai pemakai ti nyamai. Ku iya bejaku, Aram kitai ngerami anak aku. Anak aku tu agi idup. Iya udah tesat tang iya udah ditemu baru. Bala menyadi, Jesus ngajar kitai pasal Allah Taala baka pendiau apai. Kitai tu baka anak ti udah bepenyalah ngelaban Iya sereta ngelarika diri ari Iya. Tang Allah Taala agi rinduka kitai. Iya lelengauka pemulai kitai. Iya deka ngampunka penyalah kitai. Jesus datai ngambika ngelepaska kitai ari penyalah enggau pemati. Iya madahka kitai jalai mulaika diri ngagai Allah Taala ti Apai. Gambar 16. Siku orang ti kaya. Jesus madah ngagai orang cherita tu, Bisi siku orang ti mayuh utai ditanam ti badas. Iya ngaga siti langkau ti besai endur iya nyimpan semua nya. Lalu iya bejaku kediri, Nuan udah bisi semua utai ti dipeguna nuan beberapa taun ti deka datai. Anang tusah, makai, ngirup sereta ngelantangka diri. Tang ku Allah Taala, Nuan beli. Enti nuan mati malam tu, sapa ti bempu semua utai ti udah disimpan nuan nya kediri empu? Ku Jesus, Anang semina berundingka utai didempa enggau dikena, tang mega berundingka utai ti ngelantangka Allah Taala. Kitai menyadi, kitai ti meri ngagai orang miskin nya ngelantangka Allah Taala. Allah Taala deka meri utai ti dipeguna kitai. sereta mega meri pengidup ti kaya di serega. Gambar 17. Siku orang meskin ti minta utai enggau orang kaya. Jesus becherita pasal siku orang Jew ti kaya sereta bisi semua utai ti dipeguna iya. Iya enda beduli ke siku orang meskin ti minta utai di mua pintu pagar rumah iya. Orang ti meskin nya mati. Iya dibai pulai ngagai serega ti badas amat. Dia meh Abraham, ti aki tuai orang bansa Israel, ngintu iya. Lebuh siku orang ti kaya nya mati, dia iya lalu dibuai ngagai menua ti pedis sereta merinsa. Iya lalu ngangauka Abraham minta orang ti meskin nya nyaup iya. Tang ku Abraham, Di entara kitai bisi siti lebak ti besai, udah digaga enggau tetap. Orang ti ari serega enda ulih ngagai kita, pia mega nadai siku orang ari kita ulih datai ngagai kami di serega. Bala menyadi, kitai patut nitihka jalai Allah Taala dalam pengidup kitai tu, enda ngira kitai meskin tauka kaya. Enti kitai deka tama serega lebuh kitai udah mati, nya alai arapka Jesus diatu. Nya baru nuan deka idup. Gambar 18. Siku orang ti di mua pintu. Bisi siku orang nemuai ngagai pangan iya di tengah malam buta, lalu ku iya, Pangan aku deka nginjau roti ari nuan. Aku bisi siku temuai udah datai ba rumah aku, Aku nadai agi pemakai ke iya. Pangan iya nya gali ba katil iya enggau bala anak iya. Iya enggai angkat. Tang orang tu enda malu majak minta. Nya alai pangan iya lalu meri iya utai ti dipeguna iya. Ku Jesus bejaku, Enda ibuh kitai minta ari Allah Taala. Iya Apai kitai. Iya deka meri ke kitai Roh Kudus Iya sereta meri semua utai ti dipeguna kitai. Utai ti patut digaga kitai, kitai majak minta ngagai Iya dalam sampi. Gambar 19. Dua iku orang dalam Rumah Sembiang Allah Taala. Kati Allah Taala ningaka orang ti ngangauka Iya dalam sampi? Siku orang dalam gambar tu amat kering dalam pengarap. Iya amat sumbung bendar. Iya madah ngagai Allah Taala ka diri iya badas agi ari orang bukai. Tang kati ku nuan, Allah Taala rinduka orang ti bansa nya? Bisi siku agi orang pengumpul chukai. Iya tu enchuri duit orang, Iya nemu diri udah enda ngelantangka ati Allah Taala. Iya mandam dada diri lalu ningkapka pala iya ke tanah enggau pemalu. Iya besampi ngagai Allah Taala, Allah Taala, kasihka aku, orang ti bepenyalah. Jesus madahka Allah Taala ningaka sampi iya, pia mega ngampunka penyalah iya. Laban Allah Taala ngenggaika orang ti sumbung tang bisi pengerindu ke orang ti baruh ati. Gambar 20. Siku orang penabur benih. Jesus ngajar orang mayuh, ku iya, Siku orang bumai mansang kumai lalu nabur benih iya. Sekeda leka utai nya lalu labuh ninggang jalai lalu dipakai burung. Bisi ga sekeda labuh ninggang tanah batu. Lebuh sekeda leka utai nya tumbuh, tang enda lama layu laban nadai chukup ai. Bisi ga leka utai nya labuh dalam madang rumput. Lebuh iya tumbuh lalu diayung ulih rumput. Bisi ga leka utai nya lalu labuh ba tanah ti badas. Iya tumbuh lalu bebuah 100 kali mayuh ari ti ditanam. Ku Jesus madah ngagai orang mayuh, Barang sapa ti bisi pending patut iya ninga sereta mereti. Mayuh orang nemu cherita tu, tang sida enda meretika iya. Kati nuan meretika tu? Gambar 21. Leka utai ti ditanam tumbuh. Bala pangan Jesus nanya ka nama reti cherita nya. Nya alai iya madahka sida, Leka utai nya jaku Allah Taala. Iya ti labuh ba tanah jalai, iya nya orang ti ninga iya. Udah nya antu lalu datai ngambi leka jaku nya, awakka sida enda arap lalu enda diidup. Tanah ti bebatu nya orang ti nerima, sida arap tekala nya, tang dalam maya penguji sida iya alah. Tang leka utai ti labuh dalam madang duri mandangka pengidup ti penuh laban pengirau enggau peneka ke pengaya. Tanah ti manah nya orang ti nerima jaku lalu bebuah badas. Bala menyadi, baka ni nuan ninga sereta nerima jaku Allah Taala? Ka ka nuan enda ngasi lalu lenyau iya? Tauka nuan deka arapka iya lalu ngaga nya kena ngelantangka Allah Taala? Gambar 22. Saup ngagai siku orang ti telih. Baka ni kitai amat nemu diri udah bulih pengidup ti meruan? Bup Kudus ngajar kitai mesti rindu ke Allah Taala, pia mega rindu ke mensia. Tang sapa deh orang ti patut dikerinduka kitai? Jesus lalu nusui cherita pasal siku orang ti benung bejalai di rantau jalai. Orang tu kena serang orang jai. Sida ngerumpak semua utai iya sereta ninggalka iya nyau ka mati. Dua iku orang ti rat bepegai ke pengarap mansa endur nya. Seduai meda orang ti telih nya tang seduai enggai nyaup iya. Udah nya orang menua bukai mansa nya. Iya ngintu orang nya. Iya mai orang nya ngena jelu keldai iya lalu mai iya ngagai nengeri ngambika dijaga. Ku Jesus madah, Enti kitai arapka Allah Taala, kitai mega patut mandangka pengerindu kitai ngagai orang ti begunaka saup. Gambar 23. Orang empu rumah pulai ke rumah. Kati nuan agi ingatka Jesus ti udah angkat idup baru udah iya mati? Mayuh orang meda iya apin iya dibai niki ke serega. Iya madah ngagai sida iya deka datai baru. Iya nyebut tu ngambika kitai nganti baka orang ti nganti tuan iya pulai ke rumah. Kami enda nemu kemaya Jesus deka pulai baru. Kitai patut gawa ka Iya sereta nerima penatai Iya. Udah nya baru Iya nyendiaka semua kitai pengerami. Nya deka nyadi ba siti maya ti penuh enggau pengaga. Jesus madah barang sapa ti ngemataka orang ti gawa ka Iya patut selalu sedia. Enti sida iya ngemata ka rumah enggau manah sereta ngintu orang ti gawa ka iya, sida deka diberi upah ti badas. Tang enti sida malu orang gaji sereta mabuk, ukum sida endang deka berat. Gambar 24. Siku orang ti niki kayu. Jesus ulih ngidupka sebarang orang. Dingaka tu, Zakius nya siku orang pengumpul chukai. Iya ngenchuri duit orang bukai. Iya deka meda Jesus, tang ketegal tudah tuai amat baruh, iya enda ulih meda kena lindung bala orang. Nya alai Zakius niki kayu. Benung Jesus mansa endur nya, iya nengkadah ke atas lalu bejaku, Zakius datai ke baruh. Aku mesti sigi deka numpang rumah nuan sehari tu. Orang mayuh bela tekenyit ati, laban Zakius nya ukai orang ti lurus. Tang Zakius udah datai lalu ngaluka Jesus enggau ati gaga. Iya madah ngagai Jesus, iya deka ngelengkaka pengawa ti jai sereta ngubahka jalai iya. Ku Jesus bejaku, Sehari tu pengelepas udah datai ba rumah tu. Jesus datai ngambika ngiga sereta ngelepas sebarang orang ti udah tesat ari Allah Taala.